Garcha. Bhí agóid ar bun ar hiúis héir chair na Galway le mí hostacht an phobalinn sin chur inniuúil faoin líon mór caranlaí a héon chuid bailte beg a túchin sin le trocht na cathrach a hechins. Der lucht agóidíochta nach réitó na pleananaí tá moltaigh cuairla cathrach na Galway a gás. Máidí na stróna bín bóthra cenne drá na Galway tachta leis an tracht. Chun an tracht na cheachanse timpplaán na Kirwana, casan chomaní áirithe ar chúlmhaire bhinlach arta Hiaralainn agus Ballinfoile. Ar máidín cheas léir sí thoirí a gunne na trachta úd. Tá fatí a daine tá mé dhearr héin in sin neanta teach at an móthir ar a maidin. Tá go leor carnaí ar móthir. Agus bhhailíonn a go sé teisteachar príomhóthraid. Táid atí leis, mátí leis se go níos measa blin go blin. Hastan Cllrs níos fearr gunn chun daoine thuirtaisteach ó na trúthe. Níos mú bosnaí chur ar fáil Cllrs ompréireann agus chuir níos mú bosnaí ar fáil agus meach plán park and ride meach daoine ná na carnaí ágáil agus bosáil staach go dtíon chathair. Sin 10,000 glúiseang sa lá trí cheamplaán na Kirwana ó chuig mhaithre éagsúla. Tá comhairle catha na Galway ag máú go gurí achúil Carolina ina áit ar chostas 1.2 milliún euro. Deir muintir na háite nar léas na faibe í seo. Tá sé dain séireach, contúirteach, a sé náireach a méid cartacha a há dul siad bailla beag tútha go súla mionlach. Na dtíine stocha háideanamh an pleanáil ar fad le ag an timpplaán, stocha ag an drás a sé ná dóibh tas nua géisteach le muintir na háite, má caidíiste bheithan ar maidin chun an trácht a dhiiscint agus na méid cartacha mar dúirt a há dul siad bóthir a cho beag. Tá mé a gona a dúna bóthir cúlacht agus trocht nuacht a bheith ann na dtíine Ballinfoile Farrell agus Minlach. Dúirt comhairle catha na Galway go bléthe ruúin faoi nachhol ag cruniú na ggóilairí de luúin. Agus má ghlaachtar leis, be cap planala a lura gocu sna míon na róin. Tá siad a ggéir go mangam muid ar ríis. Ní sé sása le seo ach tá siad a ggéir go leabhróin na cordóirí lob agus go mranú siad ar go thomláin difriú. Ní a bhálú sa na deacrachtaí a tarlú, teigtar gur lár na bliana seo thugann a bheith son, sal mé comhairle condaí na Galway ag lura cap planala do chúróthar na Galway. Sin ó choirín nó TG4.